Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхимӕ райста Сириаг Арабаг Республикӕ ӕмӕ Турчы бӕстӕйы делегацитӕ. Уыдон уыдзысты президентон ӕвзӕрстыты цӕстдарджытӕ. Сирийы республикӕйы минӕвӕрттӕн президент бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы политикон царды хайад кӕй исынц, уый тыххӕй. Бибылты Анатоли ма банысан кодта, Ирыстоны адӕм бузныг кӕй сты Сирийы бӕстӕйы адӕмӕй ӕмӕ Башар аль-Асадӕй нӕ паддзахады хӕдбардзинад кӕй банымадтой, уый нысанӕн. В первую очередь, конечно, хотелось передать теплые слова братские, слова президенту Сирийской Арабской Республики, доктору Башару аль-Асаду. أنا أريد أن أشكر السيد الرئيس الدكتور بشار الأسد في مشاركتكم في عندنا الانتخابات الرئيسية. Еще раз поблагодарить и президента Башара аль-Асада, и весь народ Сирийской Арабской Республики. مرة أخرى أنا أريد أن أشكر السيد الرئيس بشار الأسد وأيضا الشعب السوري جميعا وحضرتكم أيضا. В связи с признанием нашей республики. في يوم عيد الاستقلال انتم اعطيتوهم اعترفتوا بالشعب السوري. И за то постоянное внимание, которое мы чувствуем со стороны вашей прекрасной страны. Желаем процветания вашей стране. نتمنى لكم النجاح والتقدم والازدهار في بلدكم إن شاء الله. И дальнейшего развития наших взаимоотношений. Сирийы делегацийы сӕргълӕууӕг Юсеф Аль-Салама бузныджы ныхӕстӕ загъта Ирыстоны адӕмӕн ӕмӕ банысан кодта, дӕсӕм апрелы ирон адӕм ӕцӕг демократон ӕвзӕрстыты кӕй равдисдзысты се мбӕстагон позици ӕмӕ кӕй равзардзысты аккаг президент. سيد الرئيس أنقل لكم تحيات Хуссар Ирыстоны адӕм рацыдысты уӕззау царды фӕндаг. Дӕсӕм апрелы Ирыстоны адӕмӕн у бӕрнон ӕмӕ историон бон. Мӕн уырны, ӕмӕ ирон адӕм кӕй сараздзысты ахсджиаг къахдзӕф ӕмӕ сӕхицӕн кӕй равзардзысты сӕ зӕрдӕ ӕмӕ сын сӕ зонд кӕй амоны, ахӕм лидер. Куыдфӕнды ма уа, нӕ дыууӕ паддзахады хсӕн хъуамӕ дарддӕр кӕной хӕларадон ахастытӕ. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы ирон адӕмӕн, цӕмӕй уой амондджын ӕмӕ цӕрой сабырады, макуал базоной хӕсты зындзинӕдтӕ. Бибылты Анатоли ма фембӕлд Турчы бӕстӕйы делегациимӕ дӕр. Делегацийы сконды уыдысты Турчы бӕстӕйы Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министрады минӕвар Хоситы Бурхан ӕмӕ Турчы бӕстӕйы Кавказы баиугонды ӕхсӕнадты сӕрдар Йылмаз Батыбеимӕ. Уе махӕн стыр ӕмвӕзадыл уый тыххӕй нӕ туркаг ӕфсымӕртӕ алы уыдысты немӕ. 2000 азы уӕззау хабар куы уыдис, уӕддӕр уыдысты немӕ, сӕ ныхыл зыдтой ӕмӕ хӕвсы ӕфсымӕрдзинад, хӕвсы кад, нӕ фыдӕлты кад хӕссут Турчы ӕмӕ хӕвсы кадимӕ алы хатт дӕр мах сымах нымайӕм, нымайӕм куыд иу туг, куыд иу стӕг ӕмӕ кӕй сахуыссытӕ ис, сахуыссытӕ дарддӕр кӕй зӕнӕг ӕмӕ фсымӕры хуызӕн хӕсдзыстӕм стыр бузныг. Зынаргъ президент, абон махӕн историон бон у. Стӕм Хуссар Ирыстоны ӕмӕ бынаты сымах фенын махӕн историон бон ӕмӕ стыр хъысмӕт ис хонын уый. Ӕмӕ стыр бузныг уын зӕгъын, уӕ бӕрзонддзинадыл Турчы бӕсты ӕххӕстбарджын минӕвар кӕй бахуыдтат мӕнӕ едины министримӕ иумӕ ӕмӕ уым стыр бузныг. Ӕз дӕр архайын Хуссар Ирыстоны хорздзинӕдтыл Турчы саразын ӕмӕ Турчы ирӕттимӕ Хуссар Ирыстоны адӕм ӕхсӕн бастдзинӕдтӕ куыд саразӕм, куыд фидардӕр кӕнӕм, ууыл архайдзынӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма ноджыдӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта Турчы делегацийы уӕнгтӕн ӕмӕ банысан кодта стыр куыст кӕй кӕнынц, цӕмӕй Турчы бӕстӕйыл парахат кӕной ирон адӕмы традицитӕ. Йылмыз Батыбей банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ барамындмӕ гӕсгӕ Бибылты Анатоли нымад ӕрцыд ацы ӕхсӕнады цытджын уӕнгӕй. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, Кусраты Тамерлан, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон.